Poilano Tiprasa Mithun channel nai tongnai joto takhuk tai bukhuk chungno belano humbai tini norok nukha nugui tongo tini sogoika Tiprasa Sengkawrak Motha ni adungsong Bisramganj ni Athrobla ni kaisa parawa o jaga thang sogoika chini bukhuk juk khoroksa mung ke Chikanti Jamatia bini Pailse humjak prai jungbono sungmani prai 10 bosorni kasakasi wngkha bini Pailse hamia hingke hospital o thangnani bagaibo bini thani rang puisani problem klaijak rang puisani jinjalo klaijak hingke tini haino hai Tiprasa Sengkawrak Mothani joto takhuk okra song bini nukhungni kokno khanaoi iba bini nukhungni bororokni kokno khanaoi bono chubasu khlainani muchungkha aboni bagui thang sogoika chini Tiprasa Sengkawrak Mothani takhuk okra song thangoi bono chubasu rikha bini yago rang 10,000 rang yafarka Tiprasa Sengkawrak Mothani chini takhuk okra Sengkawrak Khelendro Deborma tai bini logi tongo Sengkawrak Binod Jamatia jung borokni bukhuktui khanai nayano phaidi borok tomo sa chini Tiprasa Sengkawrak ni bagoi tai bini nukhungno bahaikai bo chubasu mankha tai bo bumsuk jinjalo klaijak amorok chung bini bukhuktui khanai nayano chini bukhukjuk Chikanti Jamatia ni bukhuktui tai nai tongdi Tiprasa Mithun channel o humbai jotono no nai tongnai rokno Hagina di babaro baba kono grana babaro maina mung tamkha mung masih Chikanti Jamatia ke umur ke 40 ke nang omahai je bemar bufrun থেকে manjak phaibe ni apni si ama 10 বছর কাজা কলাই থাকা 10 বছর ke kono tabuk sajorotoi kono hamnani bakar rot hayako haya khota lai tongo maijamaya thei phayu ki go budol tongo operation khanyai ni masi khaimaya rang peja krai ni na hingke sorkarni hoite kono chubasu rok damangkha maya hajar kaisa makha sitiko jaga maya lukuwo 140 makha sung kita kisa masa khosa khomebi 30 tega 50 tega kisa masa baisa hingke nang tini je nono chubana hani phaimani Tiprasa Sengkawrak Mothani bisingtei bongnotam kokkasamna musung amba miro khlai ro baja khlai baba ro amaro khlai ro baja didi no sukti ani bukawo usi tai vai igo budul maji chaza maya jenir ni chati idi mang chati gure abo to igo maji bataliya mura gure la bar pagta gure mujhe abo tang ji basabu mujhe abo to igo maji bataliya utang malia nogole sabo tong busa alga masa bazaro paru masa ke habar je masa tangkau ko mung tam bong ni nisan bai hirono okay makadina ya le okay Athrobla amchai mo tam jagani mung o jagani mung khetam klai Athrobla ke nang tam sanam sung bini bagai singono help khari sauta khakana kana nai phe jani sloka mo no nai mana mo khung bom hai bo tei yang no gan ti ro sik mo hai por
condition pengharap di proses ini. Coba orang tahu, ani orang kelai ta. Bukhuk Chikanti Jamatia no 10,000 rang yapaka Tiprasa Sengkrawrak Mothani adongsong Sengkrawrak Kelento de Burma tai Sengkrawrak binut Jamatia mung kheta mung kha anu bumung ke tarani Jamatia tong mane khe tong mana atro bola oro non kana gidi no tini je oro khele mani bono kheta maklai je bemar manjang nang khe bong kani pi kalai bemar ke belai sidu tong kha 10 বছর অবসলাই খানা কোনো লোকর বসবাস মাইয়া সকা বসবাস মাইয়া এটা নেরো সেংকরাক দল অন বেলাই বেলাই হামবাই মারো নেরো তিনি ফাইবি অর ফাইবি নাইফেমানি বাঙ্গে